ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ከመይ ጸኒሕኩም? Shalom, Guds församling, Guds frid vare med er. ሎሚ ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ሓቢርና ክንካፈል ኢና። Och idag ska vi få ta del av det levande ordet för den här dagen. ሎሚ ንካፈሎ ቃል ብኣምላኽ ዝኣመነ ኣይሓፍርን እዩ ዝብል እዩ። Och dagens ord det är: Ingen som tror på Gud står med skam. ብእግዚኣብሔር ዝኣመነት ኣይትሓፍርን እያ። Ingen som tror på Gud står där med skam. ብእግዚኣብሔር ዝኣምኑ ኣይሓፍሩን እዮም። De som tror på Gud står inte där med skam. መጽሓፍ ቅዱስ ሮሜ 10 ካብ 9 ክሳብ 11። I Romarbrevet kapitel 10, vers 9 till vers 11. እቲ ጽሑፍ ብእኡ ዝኣምን ዘበለ ኣይሓፍርን እዩ ይብል እዩ እሞ፣ ሰብ ብልቡ ኣሚኑ ይጸድቕ፣ ብኣፉ ተኣሚኑ ይድሕን እዩ። ስለዚ ብኣፍካ የሱስ ጎይታ ምዃኑ እንተ ነገርካ፣ ብልብኻ እውን ኣምላኽ ካብ ሙታት ከም ዘተንስኦ እንተ ኣመንካ ክትድሕን ኢኻ። Det står: För om du med din mun bekänner att Jesus är Herren och i ditt hjärta tror att Gud har uppväckt honom från de döda, ska du bli frälst. Med hjärtat tror man och blir rättfärdig, med munnen bekänner man och blir frälst. Skriften säger: Ingen som tror på honom ska stå där med skam. ርኢኹም፣ ኣነን ንስኹምን ንኽንድሕን ብእግዚኣብሔር ምእማንና ኣይሓፈርናን፣ ድሒንና ኢና። Ser ni, när vi kom till Herren och vi bekände Herren Jesus, vi skämdes inte när vi tog emot honom. ንኽንጸድቕ ንዕኡ ምእማንና ኣይሓፈርናን፣ ጸዲቕና ኢና። För att tro på honom och bli rättfärdiga, vi skämdes inte för det. ምኽንያቱ ንእግዚኣብሔር ዝኣምን ኩሉ ኣይሓፍርን እዩ። Och det är för att ingen som tror på Gud står där med skam. እግዚኣብሔር ኣብ ዝኣመንኩምዎ ነገር ኣይሕፍረኩምን እዩ። I vart än ni tror på Herren kommer han inte göra så att ni skäms. ንዓቕምኹም ተኣሚንኩም ክትሓፍሩ ትኽእሉ ኢኹም። Om man förlitar sig på en själv så kan man skämmas. ምኽንያቱ ልዕሊ ዓቕምኹም ዝኾነ ጉዳይ ከጋጥመኩም ይኽእል እዩ። För då kan ni möta saker som är över er. ንሰብ ተኣሚንኩም ክትሓፍሩ ትኽእሉ ኢኹም። Om ni litar på människor, ni kan skämmas. ምኽንያቱ ግዱብ እዩ ሓይሉ ሰብ። Kanske en människas styrka är begränsad. በቃ ንዝኣመንኩምዎ ካልእ ነገር ከሕፍረኩም ይኽእል እዩ። Vad ni än tror, litar på annat kan göra så att ni skäms. ንእግዚኣብሔር ግን ኣብ ዝኣመንናዮ ጉዳይ ኣየሕፍረናን እዩ። Men vart än vi står när vi tror på Gud så gör han så att vi aldrig står där med skam eller skäms. ስለዚ ካልእ ኣማራጺታት ምርኣይ ንግደፎ። Så låt oss sluta kolla och leta efter andra lösningar. ንዕኡ ጥራሕ ንእመኖ። Låt oss endast förtrösta och lita på honom. ኣብ ኩሉ ነገር ንኣምላኽና ምንጭና ንግበሮ። Låt oss göra honom grunden till allt det vi ህያው litar på. ኣምላኽ ምስክረይ፣ ንዕኡ ኩሉ ነገራትና ክንኣምኖ እንተጀሚርና ኣብ ኩሉ ነገራትና ኣየሕፍረናን እዩ። Och Herren är min Gud som vittne. I allt det vi lägger han först så kommer han göra att vi inte står där med skam. ምኽንያቱ ዘመናት ኩሉ ንእግዚኣብሔር ዝኣመኑ ኣቦታት ኣለዉና ኣብ መጽሓፍ ቅዱስ። ኩሎም ንኣምላኽ ኣሚኖም ግን ኣይሓፈሩን። Och vi har många vittnesbörd i Herrens tjänare i Bibeln när vi läser. Alla som har trott på honom i alla sina livsvägar så har han gjort att de aldrig stått där med skam. በዓል ሙሴ ባሕሪ ንኽጭደድ ንኣምላኽ ኣሚኖሞ ባሕሪ ተጨዲዱ። Mose, när han förlitade på att Gud kunde dela havet och Gud gjorde det. በዓል ጴጥሮስ ንጎይታ ኣሚኖም ኣብ ማይ ረጊጾም። Petrus litade på Herren och gick på vatten. ኩሎም ንዕኡ ዝኣመኑ፣ በዓል ዳንኤል ንኣምላኽ ኣሚኖም ኣብ ኣፍ ኣናብስ ተደርብዮም ኣይተጎድኡን። Daniel litade på Gud och han blev kastad i lejon och han blev inte uppkäkad. በዓል ኖህ ንኣምላኽ ኣሚኖም ማይ ኣይሂ መጺኡ ንኹሉ ከጥፍእ ከሎ ኣይጠፍኡን። Noa litade på Gud, när vattnet kom så drunknade han inte. በዓል ኣብርሃም ንኣምላኽ ኣሚኖም ናበይ ከም ዝወጹ ከይፈለጡ ወጺኦም ግን በዚሖም። Abraham litade på Gud och när han gick ut han visste inte vart han skulle, men när han kom till platsen blomstrade han. ሃዋርያት ንኣምላኽ ኣሚኖም ንዓለም ኣነቓኒቖማ። Apostlarna litade på Gud och de skakade om hela världen. ካብ ገፈፍቲ ዓሳ ናብ ገፈፍቲ ሰብ ተሳጊሮም። Från att vara fiskare blev de till människofiskare. በዓል ሰሎሙን ንኣምላኽ ኣሚኖም ዝጠበቡ ሰባት ኮይኖም። Salomo litade på Gud och han blev en av de visaste. ኣብ ኩሎም ወለዶታት ኬድኩም ንእግዚኣብሔር ዝኣመኑ ዘበሉ ታሪኽ ሰሪሖም እዮም ሓሊፎም። Så om ni kollar alla generationer som har tjänat Gud så ser ni att de har gjort under och verk. ኣምላኽ ኣይቅየርን እዩ። Så Gud förändras inte. ኣነ እግዚኣብሔር ዘይልወጥ ኣምላኽ እየ ድብል መጽሓፍ ቅዱስ። Ordet säger: Jag Gud som inte förändras. ትማልን ሎምን ንዘለኣለም ንሱ እዩ ድብል መጽሓፍ ቅዱስ። Det står: Igår, idag och framöver är han alltid densamma. ኣይልወጥን እዩ። Han förändras inte. ስለዚ ትማሊ ኣሚኖሞ እንተ ደኣ ደይሓፊሮም፣ Så om de litade på honom igår och de stod inte med skam. ሕጂ ድማ ናተይን ናትኩምን ግዜ እዩ፣ ክንኣምኖ ኢና፣ ኣይንሓፍርን ኢና ኸኣ። Och idag är min och din tid och vi kommer tro på han och vi kommer inte stå där med skam. ኣብ ኣገልግሎትኩም እመንዎ። Lita på honom i er tjänst. ክትዓብዩን ክትፈርዩን ኢኹም። Att ni ska växa och ni ska blomstra och vara ኣብ många. ሓዳርኩም እመንዎ። Lita på honom i er äktenskap. ሰላም ክበዝሐልኩም እዩ። Att frid ska öka. ኣብ ደቅኹም እመንዎ። Lita på honom i era barn. ክትዕወቱሎም ኢኹም። Att ni ska ha seger i deras liv. ኣብ ቢዝነስኩም እመንዎ። Lita på honom i er business. ክትብልጽጉ ኢኹም። att ni ska ha framgång. ንዕኡ ብዝኣመንኩሞ ስፍራ I alla områden där ni sätter han, litar på honom, ፍጹም ኣይትሓፍሩን ኢኹም። så ska ni inte stå där med skam. ንስኹም ብሩኻትን ብሉጻትን ኢኹም። Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም። Guds frid.